Francisco Vettorio, oratori Florentino, apud Sanctum Pontificem. Magnifico orator. Praesentium exhibitor erit Nicolaus Stephanus, amicus noster. Causa viae est soror, quam olim viduam Ioanni matrimonio tradidit, qui, licet annuli vinculo etiam adstrictus furit, tamen omni spreto iuramento spretisque coniugalibus legibus istuc se transtulit, ubi diu commoratus est et moratur, oblitus matrimonii et uxoris. Desiderat igitur hic noster hono alterum: aut Ioannes secum ad uxorem huc accedat, aut illam, portione dotis quam accepit restituta, ordine repudiet. Existimat enim omnia istic agi facillime posse, ubi vicarius Christi degit. Super hoc igitur opem auxiliumque imploramus tuum, rogamusque ut maritum illum accersas, et ea auctoritate qua polles cogas, adeo ut duobus Nicolais id valde flagantibus satisfiat. Movet enim nos tum iustitia, quae causam hanc nostram fovet, tum praesentis viri totiusque familiae alacritas, qua nihil est in hoc nostro rure suavius. Sed de Taphano satis. Quod autem ad me pertinet, si quid agam scire cupis, omnem meae vitae rationem ab eodem Taphano intelleges, quam sordidam ingloriamque non sine indignatione, si me, ut soles, amas, cognosces. Quo magis crucior atque angor, cum videam ut inter tot tantasque magnificae domus felicitates et urbis soli mihi Pergama restant. Ex Percussina, die 4 mensis Decembris, anno 1514. Nicolaus Machiavellus.